Woi, mantapnyo. Oi, At, kau ini, At. Berimat, mesen sebanyak idak ini, becak dak makan 3 hari kau ni. Dalu apo dalu, Bang? Kak Heri, At. Ngapo dio PC aku? Ayo angkat, Bang. Tapi tahu dari mano dio nomor aku? Angkat, angkat bae, itu penting. Yakin? Oh. Oh, ngapo nunjuk aku kamu? Iyo, Kak. Ngapo, Kak? Cuman ngecek kamu be, dalu-dalu ni di mano. Hai, Kak, kami ni, Kak, semenjak idak di kriminal lagi, kami nongkrongnyo, Kak, di Singapura, Kak. Nah, makanannyo, Kak. Nah, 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 rame nah, Kak. Nah, nah, rame. Nah. Singapura, nah, ya. Kuat, nah. Iyo. Iyo, Kak. Lanjut. Kasih, Kak. Assalamualaikum. Ado mano, Dek? Tahu. Sejak kapan Singapura pindah ke Talang Ratu sano? Masih nak bebudi be budak duo tu. Bukan aku dak tahu, kedai dalu itu. Sebelum nangkep, duduk di situlah, karena tutupnya sampai jam 4 pagi. Tahu nian aku tu, di sano tu bukan minuman kekinian bae, ado jugo minuman tradisional. Teh campur telok, bandrek campur telok. Eh, budak duo tu masih nak bebudi tu lah.